Aytmaten taysetmatin, azul fell-awen. Si Lpari, espace Renaudie, allée Jean Gremion. Ass-a, timlilit wass-a, c'est la célébration du 42e anniversaire du Printemps Noir. Ass-a, atan illa ɣur-neɣ Mass Gaya, président d'association. Azul fell-ak a Gaya. Azul fell-ak, tanemmirt, sini TQ5, aslama-nwen. Akken juste ad iniɣ, 42e anniversaire du Printemps berbère, hein, tefsut n 80, et 20e anniversaire n tefsut taberkant. Ass-agi ad tili daɣen, nextar daɣen ad tili d tajmilt. Ass-agi ad yili d tajmilt i yiwen umeɣnas ilemẓi i ixedmen, iqeddcen aṭas ɣef teqbaylit, adrar d warraw-is, pour la démocratie, pour les droits de l'homme, ɣef tmaziɣt, gma-tneɣ i ɣ-yeǧǧan, Samir Arkam. Donc, akken teẓram, ass-agi nexdem-d, nhegga-d yiwet n temlilit dagi à Aubervilliers, imi nekkni, nekk d aɛeggal, d aselway, donc président de l'association franco-kabyle Adrar d'Aubervilliers, akked imeɣnasen nniḍen, iɛeggalen, nhegga-d yiwet n temlilit akken ad nexdem tajmilt pour commémorer les dates-agi, am akken daɣen nerr tajmilt i Samir. Deg wahil, akken twalaḍ, ad yili donc projection, ad yili des ventes dédicaces de livres, exposition des robes kabyles, de cadeaux traditionnels, vente de livres. Il y a aussi des robes kabyles, bijoux traditionnels. Am akken daɣen ad tili temlilit nniḍen, récital poétique n Haǧer Ubacir, llan témoignages ɣef widak yessnen, témoignages ɣef Samir Arkam, ayen i yexdem d wayen i d-yeǧǧa. Am wakken daɣen une conférence ɣef tefsut 80, tefsut taberkant. Sina ad nkemmel wahil-nneɣ i widak i yeqqaren taqbaylit dans l'association franco-kabyle Adrar, ad sen-nefk des cadeaux symboliques, bɣiɣ ad iniɣ, i warrac-agi yeṭṭafaren taqbaylit. Sina ad nekfu s un gala artistique, il y a des chanteurs engagés, ar d-yawin ay ɣennin akkagi ɣef ayen nesɛedda tmurt n Leqbayel, ɣef tmaziɣt, ɣef tejmilt-agi. Donc ad ilin aṭas widak ad d-ihedṛen, aṭas widak ara icnun, aṭas widak i yuran. Ass-agi ad ten-tafem, ad ten-twalim, anwi d-yusan akkit. Ass-a nwala aṭas les stands, aṭas taysetmatin d waytmaten i d-yusan i tnubga wass-a. Atan nwala tiwwura llint pour tout le monde, imeddukal iqbayliyen, imeddukal imaziɣen s umata. S umata. D ayen yessefraḥen aṭas, xaṭer mazal ad nruḥ ad nesteqsi, aṭas les stands i yellan, aṭas les ventes, aṭas les produits traditionnels n Leqbayel. Akka. D ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Tanemmirt. Tajmilt i texdem Mass-ayni i Tanemmirt. Iqbayliyen. Ɛeslama-nwen, tanemmirt TQ5 imi tellam dagi gar-aneɣ. Tanemmirt. Tzemreḍ ad nwali cwiya zdaxel? Ah, bien sûr, ḍfer-iyi-d. Ouais. Il y a aussi des expositions. Akken twalam la chronologie n tefsut n 80, s les dates. La nwala les photos, dayen, tefsut n 80. Ça, c'est l'association franco-berbère, hein, franco-kabyle, oui, franco-kabyle Adrar d'Aubervilliers. D'Aubervilliers, les activités, nesɛa comme programme, donc, ahil neɣ n useggas, ayen nqeddec, ayen nxeddem. D'ailleurs, 25, le 24 janvier, hein, talalit n Lwennas. Nexdem un hommage, le 20, donc, dagi à Aubervilliers. Tikkelt-a, d tajmilt, asmekti n tefsut n 80, tefsut n 2001. Aql-aɣ d Mass Touat Lyes, auteur et membre de l'association Adrar Aubervilliers. Ass-a, tella-d yiwet n temlilit, la commémoration du 42e anniversaire du Printemps Noir. D acu d aḥulfu-inek, a Mass? Akka, ad d-iniɣ aḥulfu-inu, d asmekti kan, ad d-nesmekti, akken qqaren akkenni, ayen yeḍran les années 80, avril 80, et en particulièrement le Printemps Noir 2001, 2001. D ayen i s-nḥusef aṭas, aṭas, d ayen i ɣ-d-yerran ass-agi tarwiḥt i wakken ad nidir, wa nqelleb ɣef iẓuran-nneɣ. Ass-agi, xas akka, ddula tamesbaṭlit tebɣa ad ɣ-tekkes ula d ayen nekseb. Ba, s wakka, nekkini, bon, d amyaru, d amedyaz, yeɛni d amedyaz, ad k-d-iniɣ, xemmeɣ yiwen usefru. Ass-agi, 35 ans après, yuɣal d l'actualité. D asefru umi semmaɣ Azaglu. Tamurt fi rran azaglu, di lḥif la tettru, mi iḍegger weglim tixlal. Amezruy, amezruy la d-yettsuɣu, deg-neɣ yettraǧu amek ara ɛeddint temsal. Tajaddit-nneɣ ad s-necfu, lbaṭel ad t-nmeḥu, ad nessif s uɣerbal awal. Di tmurt taqbaylit ad tt-neẓẓu, deg idammen-nneɣ ara telḥu, ad tt-yessen ula d llufan. Zerriɛa-nneɣ ad tt-id-neḥyu, s yiṭij-nneɣ s wagu, ad nekkes i uɛdaw awal, di leǧnas yettwarfen ad necbu, tamurt-nneɣ ad teḥlu, s warraw-is i d-ttwabdar. Anwa i d agdud yettwarekḍen? I d agdud yettwarekḍen d win yettwaxenqen ɣef umeslay ma t-id-yali, ɣef tmurt n lejdud iruḥen, iṭṭfen ṣṣlaṭen i ɣ-d-yusan si lberrani, i imenza imi d-hedren, s leḥsan i d-ruḥen mi sen-rran xemsa f yimi. Ɛeddan leɛwam, ɛeddan leɛwam, mazal wiyiḍ a tiṭ tengiḍ i trugza d acu s-d-tekkseḍ. Mi nessufeɣ aɛdaw, mi nessufeɣ aɛdaw, mazal wiyiḍ s lḥif d usemmiḍ d ajdar i ɣ-d-txellfeḍ. Yak ass-a yekker-d yifis, yettnadin ɣef lḥeqq-is, ad d-yeddu, ad d-yeddu neɣ ad d-yeqqurmeḍ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Ad k-ibarek Rebbi. Merci beaucoup. Ad nkemmel, llant ass-a, yella un programme. Oui. Meqqer. Exact. Eh ben, il y a le programme, bien sûr, il y a un gala artistique, bien sûr, en hommage à ces événements, dont c'est moi qui va faire l'animation. Ouais. Et donc, automatiquement, ad d-mmektiɣ ussan iɛeddan. Et je fais quand même di tmurt, j'étais animateur de gala artistique, de tmeɣriwin, les mariages, et cetera. Donc, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ba, dagi di Fransa, je me suis retiré un petit peu parce que, akken qqaren akkenni, taswiɛt ur yettunefk ara. Et en même temps, lxedma yuɣal d aɣrum i yezwar lḥal. Ba, ass-agi, c'est une occasion pour moi de revivre ce que j'ai vécu. Tanemmirt, tanemmirt aṭas, bravo. Ad k-ibarek Rebbi, merci beaucoup. Ayyuz, ayyuz d ameqqran. Ad k-ibarek Rebbi, merci beaucoup. Imferǧen n TQ5 aql-ak k-id-ttwalin. Ad wen-ibarek Rebbi. TQ5 d taqbaylit. Oui. D acu tettwaliḍ TQ5? Ça fait plaisir. Ouais. Eh ben, akken qqaren akkenni, ça m'a fait, j'ai la chair de poule. Imi ara ttwaliɣ, ḥusseɣ iman-iw deg uxxam-iw i lliɣ. Mais c'est un plaisir, ad wen-ibarek Rebbi, ba leqdic-nwen ur n-iruḥ ara. Tanemmirt, tanemmirt a Mass, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Les dédicaces, c'est pas moi qui le fais, ça se douceur. Parfois, c'est n'importe quoi, mais Azul fell-awen, TQ5. Mustafa Moussi. Mustafa Moussi. Tanemmirt-ik i leqdic-ik. Tanemmirt. Ass-a, nusa-d la commémoration du 42e anniversaire du Printemps Noir. Ouais. D acu d ameslay-inek? Ameslay-inu, a wi yufan, mačči kan yiwen wass ad nerr i tmaziɣt neɣ acu, yal ass kan ilaq ad nettmeslay fell-as, ur ilaq ara nettu. Mačči kan s tira neɣ s lsinima, mais deg wayen nqeddec nekkni di yal ass. Ilaq tadukli gar Leqbayel, acku ma yella tadukli, aṭas n wayen yelhan ara d-ilalen. Exactement. Tzemreḍ ad ɣ-tprézentiḍ d acu i d leqdic-inek? Wagi, c'est un livre pour enfants, c'est une histoire que j'ai créée. Oui. Mais l'essentiel, c'est un concept inédit, c'est-à-dire elle est en carte postale aussi. On peut jouer en famille. Et derrière, une fois qu'ils ont lu l'histoire, c'est dans l'ordre. Ma yella l'ordre i xedmeɣ nekkini, i d-ixdem uqcic-nni, yelha. Mais ma yella ixdem-it-id i yiman-is netta, faut pas lui dire non, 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 c'est pas ça. Ilaq ad s-tiniḍ d ayen yelhan. Parce que ça ouvre un peu tamuɣli n uqcic, i wakken ad ixemmem i yiman-is netta, mačči am akken xemmeɣ deg umḍiq-is nekkini. Yeɛni, a Mass Mustafa, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, axaṭer truḥeḍ ar ilmeẓyen. Ilmeẓyen, c'est la relève. Tout à fait. Ayen i nesselmed i yilmeẓyen, ad t-naf azekka. Tout à fait. Donc, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, pour leqdic igerrzen, aṭas. Tanemmirt. Wa t-nwali, je conseille, yeɛni, à tout le monde de se pencher sur ça, xaṭer ilmeẓyen-nneɣ nettu-ten ciṭuḥ. D nitni ara d-yegrin, nekkni aql-aɣ nɛedda. Voilà, nutni ara ikemmlen amecwar ar zdat. D tidet. Tanemmirt-nwen. Nkemmel imeslayen d les écrivains-nneɣ, aql-aɣ newweḍ-d ar Saɛid Zidat. Zidat, oui. Azul fell-ak, Mass Saɛid. Azul. Aql-ak ass-a terziḍ la commémoration du 42e anniversaire du Printemps berbère. D acu i d aḥulfu-inek? D acu i d ameslay-inek? Sagi, nekkini, nnan-d ad ilin wid yettarun, ad nettekki ɣer temlilit-agi ɣef yebrir 80 akked yebrir 2001. Nekk usiɣ-d ad d-mmeslayeɣ ɣef sin yidlisen i uriɣ, yiwen qqaren-as Imɣan n Tensawt, Plantes de Kabylie. Oui. Yella yiwen nniḍen, d amnir ɣef Lpari, neɣ un guide de Paris. Meslay-d akked Racid yakan, TQ5 ɣef udlis-agi. Oui. Ass-a nuɣal-d, ass-agi nuɣal-d ad nwali daɣen i wid ur twalin ara. Wid ur t-issinen ara, ttemlaleɣ-d akked wid yellan dagi. Voilà. Tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Tanemmirt, tanemmirt-ik. Imferǧen, on dîner, je vous conseille les œuvres n Mass Saïd Zidat, parce que d ayen yessefraḥen aṭas. Ssarameɣ-ak tikli ar zdat. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-nwen. Nettkemmil tikli-nneɣ, les stands, anida llant aṭas leḥwayeǧ imelliḥen, aṭas, da d le stand i yeṭṭef Maǧid Cirif. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ɛla xaṭer yecbeḥ mliḥ stand-ayni. Azul fell-ak a Maǧid. Azul a gma, azul fell-ak, d aḥmayan, wanṣuf yes-k, wanṣuf yes-neɣ ula d nekkni ar dagini. Tanemmirt-ik i le stand-ayni, parce que yemleḥ, hein, et il est magnifique. Tanemmirt, tanemmirt. Ɛla xaṭer, il y a un peu de tout. Oui. Aṭas n teqbaylit i yellan, d taqbaylit akk. Donc, ass-a terziḍ l'association Adrar. Adrar, oui. Pour la célébration du 42e anniversaire n printemps, tafsut taberkant. Tafsut n 80, tafsut taberkant. Tafsut taberkant. D acu i d aḥulfu-inek, yeɛni d acu tḥusseḍ f la journée n wass-a, f ass-a? Ass-agi, aḥulfu-ines d asmekti kan déjà, xas akken ur d-yewwiḍ wass-agi, yal amdan, i teɛna temsalt-agi-nni, parce que d ayen i iḥuza Aqbayli anda ma yella, Aqbayli merra. Ihi dɣa mi d-sawlen, nekkini ttekkaɣ di l'association-agi ɛla kulli ḥal, ttekkaɣ deg-s, u leqdic-agi ilaq ad yili. Xas akkenni, ad yili, wa t-nini surtout i igerdan. Ilaq ad ẓren acu yeḍran di tefsut n 80, d tefsut taberkant. Parce que d lḥaǧa i yeɛnan même deg umezruy n teqbaylit, yettekka-d wayagi. Ihi dɣa, imi d-nusa ar dagi, neḍra ad nexdem l'exposition, akken les activités, l'association. Oui. Ayen yeɛnan les activités xedmen, tella les cours de kabyle, les cours de kabyle, kra n timsirin n teqbaylit, llan igerdan ttasen-d. Dagi nxedem, isem-is, dernièrement, yakan nexdem hommage à tlalit n Dda Lwennas, Lwennas Meɛtub. Wikad-agi-ni d ayen xedmen ilmeẓ, warrac imecṭaḥ, les activités manuelles i xedmen warrac imecṭaḥ, i xedmen s ufassen-nsen merra. Ama d tigad-agi-ni, Donc, acu d arrac imecṭaḥ i t-ixedmen, d arrac imecṭaḥ i t-ixedmen. C'est des travaux manuels. Manuel, tout à fait. Leqdic ifassen, hein? Leqdic ifassen, exactement. Ixedmen warrac imecṭaḥ, leɛmer-nsen gar 6 snin d 10 snin. 6 d 10 iseggasen. Donc, llant les travaux manuels. Naɛam. Llant les cours, timsirin n tmaziɣt, n teqbaylit, naɛam. Arrac ur nessin ara taqbaylit i d-ilulen dagi, voilà, d i d-ilulen dagi, ttɛellimen, sɛan lḥir ad lemden, ad issinen tameslayt n teqbaylit, tameslayt n lejdud-nsen, imawlan-nsen. Tanemmirt i l'association Adrar. Tqeddec, tqeddec. Qedcen, c'est un exemple, ilaq tidukliwin nniḍen ad xedment abrid ay d-wakka l'association Adrar, xaṭer d ayen yessefraḥen, arrac imecṭaḥ, c'est l'avenir. C'est l'avenir, exactement. De la Kabylie. Ouais. Belli tutlayt-nneɣ ur tettruḥu ara. Tettruḥ ara. Ayen yelhan dagini, di tmurt n Fransa, aṭas n Leqbayel i yellan, yal taɣiwant di tmurt n Fransa, d-qqareɣ ara yal taɣiwant, axaṭer llant kra n tɣiwanin ur s-leḥqen ara, ur yewwiḍen ara, i wakken ad d-xelqen yiwet n l'association akkagi, mi llant kra surtout dagi di Paris, llant aṭas n tɣiwanin i ixedmen l'association, anda ilint timsirin n teqbaylit, ad ɛelmden warrac, les chorales s teqbaylit, ad cnun, i wakken ad d-iffeɣ ṣṣut, awal akken iwata, même s ccna. Voilà. En tout cas, tanemmirt-ik aṭas, aṭas, a Maǧid. Tanemmirt. Maǧid Crif, aql-ak tesɛiḍ le stand yecbeḥ mliḥ. Llant tektubin, llant ayen ixedmen, ayen iqedcen warrac s ifassen-nsen. En même temps, leqdic n l'association-nwen, axaṭer tettekkiḍ di l'association Adrar. Naɛam. Ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik, ayyuz. Tanemmirt ula d kenwi, tanemmirt-nwen s tussda, wa nṣuf yes-wen tikkelt nniḍen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Maǧid. Tanemmirt. La traduction. Ad nkemmel isteqsiyen-nneɣ wass-a, aql-aɣ nelḥeq-d ar Farid Ben Mextar, anida i t-nwala yakan sur TQ5, Lmed Taqbaylit, il est présent ass-a yid-neɣ. Azul fell-ak a Farid. Azul fell-ak a Racid, tanemmirt imi d-tusiḍ. Aql-ak tusiḍ-d ass-a à Aubervilliers pour la commémoration du Printemps Noir, 42e anniversaire. D acu d aḥulfu-inek a Farid? Aḥulfu-inu aseggas-a yemgarad ɣef yiseggasen yezrin, iseggasen iɛeddan. Ma twalaḍ ayen i yellan di tmurt, ur d-telli ara tikli, ur d-illi kra ayen yerzan tafsut n tmaziɣt, tafsut n teqbaylit, aseggas n 80. Twalaḍ leḥkem amesbaṭli, mačči d yiwen, mačči d sin, ugar n 300 i yellan di lḥebs. Dɣa imdanen ahat kukran, yerna ɣas kukran, yerra fell-asen. Nekkni aql-aɣ da, neɛreḍ i wakken ad nexdem ayen i nezmer, ayen i nessen, nusa-d ɣer tdukla Adrar Aubervilliers. Twalaḍ nekk ḥemmleɣ ad ḍseɣ. Usiɣ-d, nwiɣ-as ad d-afeɣ adrar da, ulac akk adrar, d luḍa akk da. Nufa-d, voilà, Lwiza, nettat s wedlis-ines daɣen igerrzen s waṭas, akk d timdukal-nneɣ, akk d imdukal-nneɣ, nemlal-d da, ad nemmeslay ɣef wayen yerzan idles aqbayli di Fransa, yakk d s kra win i d-yusan ma yebɣa ad yaɣ, neɣ ad iɣer adlis n lmed taqbaylit, neɣ d wayen nniḍen. Mass Farid, lmed taqbaylit, aṭas n yimdukal i d-isteqsayen, imferrǧen daɣen, sur le livre-inek. Anda i zemren ad t-afen? Illa anda bɣan, di Fransa lḥasun, anda bɣan illa. Di tnedlisin akken ma llant, dans toutes les librairies de France et de Navarre, anda bɣan illa. Di tmura n l'Europe illa daɣen. Wid ibɣan ad t-id-aɣen en ligne, ad ruḥen ɣer Yuran en Banner, la maison d'édition, voilà, maison d'édition. Neɣ ma ulac, ad t-id-aɣen akken i nnumen, sur Cultura, neɣ sur Amazon, neɣ sur Fnac, neɣ ma yella di Fransa, ur ḥwaǧen ara ad ruḥen en ligne, ad ruḥen anda tella kra tnedlist, une librairie, deg wanda zedɣen, ad t-afen. Ma mačči ass-nni, azekka-nni, ad sen-d-yaweḍ. Wid i yellan di Kanada, aql-ik-id TQ5, voilà. Oui. Yelha ma da yella, uɣen-t-id en ligne sur le site de la maison d'édition. Le site, d'accord. Donc, akka tura imferrǧen, aql-aken tɛelmem anda ara tafem livre n Farid Ben Mextar, anida i nexdem l'inauguration akken sur TQ5 daɣen. Exactement. Atan livre-nni ad nuɣal ɣur-s, ala xaṭer je vous le conseille vraiment, ala xaṭer yelha aṭas livre-nni n Farid. Tanemmirt-ik a Farid. Tanemmirt i keččini, tanemmirt i TQ5, tanemmirt akk i wid iqeddcen di tilivizyu-nwen. I ken-nneɣ daɣen. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Farid. Tanemmirt. Ad nɛeddi, ad nkemmel, Massa Lwiza. Azul fell-am a Massa. Azul. Aql-akem kemmini daɣen écrivaine. Femme, donc coupable. Voilà. C'est un ouvrage, C'est un témoignage. Oui. C'est mon témoignage. Alors, j'ai été mariée à l'âge de 15 ans et demi et quelques années plus tard, j'ai vécu les horreurs que mariage forcé, bien sûr. Et donc, je raconte un petit peu ma petite vie, mais ça ne me concerne pas que moi. Ça concerne toutes les femmes d'Algérie, du Maroc, de Tunisie, d'Afrique et même ici en France, même. Voilà, c'est un petit peu pour témoigner mon histoire. J'espère qu'elle aidera les femmes à se libérer, à faire un pas en avant, et les hommes, bien sûr, à comprendre le combat de la femme. C'est un peu ça. C'est un drame que j'ai vécu. L'écriture m'a permis de guérir. Donc j'ai retrouvé le sourire grâce à l'écriture. Et maintenant, mon combat, c'est pour donner la parole à d'autres femmes, donner envie aux autres femmes de parler et de se libérer. Et donner envie aux hommes comme vous d'être à nos côtés et de ne pas être nos ennemis. On est égaux, femmes et hommes, n'est-ce pas ? Exactement. Voilà. Exactement. C'est tout. L'événement d'aujourd'hui, oui, commémoration du printemps berbère, 42e anniversaire. Voilà. Aql-akem yid-neɣ. Ouais. Et avec ce beau livre, c'est xaṭer taqbaylit d tameṭṭut, c'est la femme. Voilà. Ma ulac la femme, ulac taqbaylit. Ma ulac la femme, ulac ddunit. Ulac ddunit aussi. Nekkni nhedder fell-aneɣ, oui, effectivement, ma ulac la femme, ulac ddunit. D acu i d aḥulfu-inem f la journée wass-a, C'est une journée, bien sûr, qui me touche, comme tout le monde, hein, parce qu'en tant que Kabyle, je connais l'histoire de mon pays, je connais le martyre de des Kabyles. Et c'est une journée qui me concerne, moi aussi, parce que je connais des gens qui ont souffert de ça, qui ont perdu leurs enfants, et jusqu'à présent, on souffre. Et voilà, j'espère que le combat des Kabyles va va évoluer, va avancer. Évoluer, avancer. Et puis c'est Et que la femme kabyle aussi s'épanouisse, se libère. Qu'elle s'épanouisse et n'oubliez pas que la femme a toujours été à côté de l'homme. Pendant la guerre d'Algérie, par exemple, énormément de femmes ont donné leur vie, ont combattu aux côtés des hommes. Tout à fait. Donc, soyons côte à côte pour tout combat qui mène à la liberté. Ouais, c'est ça. Tanemmirt-im, Massa Louisa, tanemmirt-im. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Et mon livre, si vous voulez le commander, il est sur Amazon. Il s'appelle Femme donc coupable, Louisa B. Louisa B, disponible. Wigad yebɣan livre n Massa Louisa, il se trouve sur Amazon. Voilà. Fell-akent. Tanemmirt-nwen imi d-terram i teɣri, imi d-tusam, tcebbḥem-aɣ-id tagnit-agi. S yisem-iw, s yisem n tiddukla tadelsant Adrar n Aubervilliers, ara wen-iniɣ ansuf yis-wen. Dagi yella yid-neɣ Mass Muḥ Gaya, d netta i yellan ɣef uqerru n tiddukla tadelsant, ad s-nefk awal. Tanemmirt. Wen-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen imi d-tusam ar temlilit-agi. Akken teẓram, ass-agi d-nesmekti tafsut n 80, donc la commémoration du 42e anniversaire n tefsut n 80. Am akken daɣen ad yili d asmekti n wayen iɛeddan i tmurt n Leqbayel deg tefsut taberkant n 2001. Imi tijmilin-agi nexdem ɣef 20 yebrir, donc tidak yeḍran deg ass n 20 yebrir. Ass-agi n 20 yebrir, ad t-nexdem d tajmilt, sera dédié en hommage i yiwen ulemẓi, yiwen i iqedcen deg unnar ɣef tmaziɣt, ɣef udrar d warraw-is. Wagi, gma-tneɣ Samir Arkam, akken i teẓram irkelli, yewweḍ leɛfu Rebbi useggas iɛeddan. Ɣef waya, donc, nesɛa, nhegga-d ahil, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Donc, tella l'animatrice, nettat ad wen-d-ikemmel irkelli imesya ar sdat, ad nini mreḥba yes-wen. Tanemmirt tameqqrant i Mass Muḥ Gaya. Netta i yellan d aselmad n tutlayt-nneɣ, tutlayt tayemmat, tutlayt n tmaziɣt. Yesɛa inelmaden yeɣran yid-s, inelmaden tamaziɣt, yettnadin ad issinen tutlayt-nneɣ, xas di tmurt n lberrani, akken qqaren, aẓar yettabaɛ tara. Aql-aɣ d l'animatrice de la journée, Emilia. Azul fell-am, Emilia. Azul, azul fell-ak. Tanemmirt tameqqrant imi d-terzam ar tejmilt-agi i d-nhegga i wass-agi. Am akken i d-tenniḍ, nekk d l'animatrice i yellan di tejmilt-agi, ur d-neqqar ara d tameɣra. Voilà. D tajmilt i wid i ɣ-yeǧǧan di tefsut n 80, d wid i mazal ttaǧǧan-aɣ ɣef tmaziɣt, les militants yellan akk yettnaɣen ɣef tutlayt-nneɣ, tutlayt tayemmat taqbaylit. Nessawaḍ-asen leɛfu d ṛṛeḥma i wid i ɣ-yeǧǧan, tabɣest d lkuraǧ i wid i d-yeqqimen. Nessaram tutlayt-nneɣ ad d-ifrir fell-as tagut. Am akken qqaren, xas ǧǧan-aɣ, ǧǧan-aɣ-d. Nekkni nettessi toujours ad nili ar zdat, ad neddu ar zdat. Nekk d yiwet yettarun s tmaziɣt, i wakken ad slemdeɣ i wid d-iteddun tutlayt. Même si llan wid ur yecliɛen ara, neɣ, mais on essaye toujours ad neẓẓu aẓar-nneɣ. Nessaram tilelli i yal ameḥbus. Nessaram tabɣest i yimawlan i d-ǧǧan warraw-nsen di tefsut, ama d tin n 80, ama d tin n 2001. Mazal nettwali ulawen n tyemmatin jerḥen ɣef warraw-nsent i ten-yeǧǧan. Tabɣest, tabɣest, tabɣest i yimawlan-nsen. Ncallah tilelli i wid iṭṭfen akkagi, les détenus d'opinion. Tilelli i yimeḥbas. Tanemmirt-im aṭas, aṭas, Emilia. Tanemmirt. TQ5 Canada, meqqar. Tanemmirt-im aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen, tanemmirt. Tura nɛeddi ɣer warrazen asen-yuɣalen, c'est des cadeaux symboliques. Afus i warrac-agi. Afus. Comment ? Alicia. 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 Bravo. Comment tu t'appelles ? Nadira. Nadira. Comment tu t'appelles ? Aylan. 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 Bravo, Aylan. Comment tu t'appelles ? Dylan. Dylan. Et ton prénom ? Ryan. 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 Bravo à tous. Ad ken-iḥrez Rebbi, inchallah. Ad sen-tefk awal i Madame Bouzidi. Bonjour à tous. Bravo à l'association Adrar qu'on accueille ici à Aubervilliers depuis quelques mois. Bravo pour leur travail et tout ce qu'ils, voilà, tout ce qu'ils procurent aux enfants. On le voit encore aujourd'hui, les enfants sont ravis, voilà, de participer au cours. Merci aussi à la Maison des langues et des cultures d'Aubervilliers qui vous accueille, hein, d'ailleurs, pour les cours de tamazight. Voilà, et puis pour tout ce que vous avez fait sur le territoire depuis votre arrivée. On vous souhaite une longue continuation à Aubervilliers. Ihi ad nɛeddi ɣer Mass Zayan, ur t-nessin ara, d acennay-nneɣ n teqbaylit. Ini-d awal s teqbaylit. Ini-d awal s teqbaylit. Isem-iw Dalila. Isem-iw Dalila. Isem-iw Dalila. Isem-ik? Aksil? Ouais, Aksil. Tanemmirt, Aksil. Isem-iw Maylis. Isem-iw? Isem-iw Maylis. Isem-iw Maylis. Isem-iw? Isem-iw Lamia. Isem-iw? Lamia. Yes. Isem-ik? Isem-iw? Isem-ik, amek? Yes. Ilyas, tanemmirt. Azul fell-akent, azul fell-awen. Di tazwara, ad sen-iniɣ tanemmirt-nsen tameqqrant i tdukla tadelsant Adrar, Mass Gaya, i yellan président de l'association, yakk d l'équipe-ines akken ma llan. Asmekti n tefsut n 80 d usmekti n tefsut taberkant d ayen yelhan. I wakken ur yettruḥ ara di tatut wayen yeḍran di 80 d wayen yeḍran daɣen di tefsut taberkant, laqen leqdicat imeqqranen, u leqdicat-agi d ayen tessewjad tdukla tadelsant Adrar dagi di Aubervilliers, xedmen leqdic igerrzen, leqdic yelhan, i wakken ad xemmen ɣef teqbaylit, sɣarayen arrac imecṭuḥen, d ayen igerrzen, arrac-agi imecṭuḥen d wid d-ikkren dagi di Fransa, i wakken ad lemden tutlayt-nsen, i wakken taqbaylit ad tennerni u ad taẓ ar zdat. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Zayan. Ad nkemmel kan deg warrazen. Tura ad nsawel i Massa Samia, la présidente des Champignons, ad d-truḥ ad sen-tefk arrazen i yinelmaden-agi nniḍen. Yasmine. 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 Daya. Yasmine. Daya. Azul fell-awen, azul fell-akent. Ass-agi nekk, la présidente de l'association franco-kabyle de Champigny-sur-Marne. Ad sen-iniɣ i tdukli-agi-nni, l'association Adrar, uqerruy-is Gaya, tanemmirt-nwen imi i d-ɛerḍem ass-agi-nni. Ad sen-iniɣ akk i warrac-agi mecṭaḥen, bravo. Tanemmirt i Si Gaya, d netta i ten-yesɣarayen dagi. Ad s-iniɣ encore tanemmirt-is aṭas, d win i ɣ-ittɛawanen même nekni di Champigny, ma neḥwaǧ un prof neɣ les conseils yettas-d ar ɣur-neɣ. Ad d-iniɣ akk tanemmirt-nwen akk i yigad i yellan dagini, timlilit i lehna. Tameqqrant i Massa Samia. Samia Kacher, présidente, taselwayt n l'association franco-kabyle de Champigny. Azul fell-am a Samia. Azul a Racid, azul fell-awen akk i d-yettwayen, azul i l'équipe TP5. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, leqdic-nwen, imi ɣ-d-tefkam awal. Nekni ass-agi nemlal-d dagi i l'association franco-kabyle d'Aubervilliers, i wakken ad nerr tajmilt i widak yeɣlin ɣef tefsut taberkant. S-nini akk i yigad, les familles akk, yigad yemmuten, ama i tefsut taberkant, ama i terɣi-nni iɛeddan, ama i lkuvid-agi, ad sen-nini lkuraj, mazal-aɣ, aql-aɣ ad nettkemmil, amennuɣ yettkemmil, ur nettettu ara wid yemmuten, wid d-iqqimen, nessaram-asen teɣzi n leɛmer. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-im a Samia, tanemmirt-im, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, imi d-tusiḍ ass-a à la cérémonie à Aubervilliers. Tanemmirt-im. Ad neqqim kan deg warrazen. Ad d-sawleɣ i la nièce n Samira Arkam, Sabrina, ad d-tɛeddi ad d-tefk arrazen-agi. Afus. Azul fell-awen ay iḥricen, tiḥricin. Isem-ik kemmini? Tanina, bravo. Isem-ik kemmini? Anayes. Zayan. Regarde. Regarde ce que j'ai eu. Tanemmirt-nwen i l'association Adrar. Ṣaḥit mi terram tajmilt-agi i xali Samir. Ṣaḥit, tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Sabrina. Akken qqaren at zik-nni, xas ǧǧan-aɣ, ǧǧan-aɣ, mazal-iten deg wul, nessawaḍ-asen leɛfu d ṛṛeḥma. L'apport des Amazighs dans l'universel n'est plus à démontrer. La bravoure et l'audace de nos prédécesseurs abreuvent encore l'humanité, qui a hérité de nous le roman d'Appollée de Madaure, le paradigme de saint Augustin, l'aviation inaugurée par Abbas Oufernès, l'exploitation géographique d'Ibn Battuta. Nos mères ont enfanté sept pharaons à travers les dynasties des Chachnaq, trois empereurs, les Septime Sévère, qui établirent leur règne sur leur vaste empire romain. Les trois frères amazighs Pinzón fournissent à Christophe Colomb les caravelles et les marins qui lui faisaient défaut pour découvrir l'Amérique. Le nombre de nos guerriers et nos résistants, de nos écrivains, de nos scientifiques, de nos humanistes est incalculable. Au moment où eux ont accompli des prouesses, nous n'arrivons même pas à les raconter, abandonnant leur mémoire et leur héritage happés par ceux qui ont l'ingéniosité de se les approprier. Comme certains d'entre nous, je suis par défaut l'amazigh d'aujourd'hui, celui de demain. Je suis l'amazigh de l'éternité. Vivre encore plus de son identité amazigh. Rendons le blason de cette belle langue saintement conçue par nos aïeux, capable d'exprimer les plus complexes des notions, qu'elles soient liées aux sciences humaines ou aux sciences expérimentales. Réalisons, individuellement ou en groupe, des projets qui serviront la réalité amazigh. Préservez, sauvegardez, innovez, n'ayez même pas peur de concevoir des travaux futuristes. Nina kra n wawalen, oui, effectivement, je vais prendre mon courage à deux mains. Ayen akka i d-ɣran la nièce n Samir, nekkini mazal-iyi ttwaliɣ-t amzun akken ihedder-iten-id lehdur-agi, amzun akken iqqar-iten-id. Je vais apporter mon témoignage en tant que petite militante à l'époque, donc lliɣ deg la RCD, donc on était dans, en plus d mmi-s n tmurt-iw. Samir mi d aɣ-d-yeǧǧa snat teqcicin, ad ibarek Rebbi deg-sent. J'apporterai mon témoignage en tant que femme, en tant que jeune fille à l'époque. D ccfawat ibeɛden, mais mazal-itent deg wallaɣ-iw. C'était difficile à l'époque de militer. Nella d lecyax, ccixtin n yiselmaden imezwura n tmaziɣt. D'ailleurs, je tiens à rendre hommage, un vibrant hommage i lecyax iselmaden akk n tmaziɣt anida ma llan. Imezwura gar-asen Mass Leɛziz, aql-aɣ dagini, donc le boycott scolaire-nni n 95 akken i t-id-newwi. D nekkni i d iselmaden imezwura deg wannar n uselmed n tmaziɣt. Et ccfawat i d-wwiɣ nekkini di Samir, mačči kan axaṭer d mmi-s n tmurt-iw, neɣ parce qu'on était du RCD, c'est que c'était difficile d'être une jeune fille à l'époque, d'être une militante. Ad tiliḍ, voilà, gar, teẓram imir-nni amek i ɣ-ttɛassan, teẓram amek i heddren teqcicin, teẓram amek yettawi wawal, teẓram amek yettili, ur d-iǧǧa ara Lwennas, ami tenna tinna, semmaḥeɣ-am, ɛemmdeɣ-am. L'hommage i yerra i tilawin, ccfawat kan ara d-iniɣ i Samir, ara d-iniɣ i yessi-s n Samir, c'est que mi ara nili Samir, tettekkes-aɣ tugdi nekkenti s tullas à l'époque. Donc neẓra belli ayen yebɣun yili, akken tebɣu tili tegnit, yettili gar-anteɣ, yettaf-it-id zdat, nettaf-it-id ɣer deffir. Samir d anifi, ulac win yellan d anifi sennig Samir. Mi ara yili, neẓra belli ulac tugdi. Mi ara yili Samir, nettqeddim ɣer zdat. Mi ara yili Samir, amzun d ayetma i yellan deffir. Donc, a yessi, a yessi-s n Samir, refdemt aqerru-nkent, tesɛamt s wacu ara tzuxxemt, tesɛamt s wacu ara tferḥemt, akken i nefreḥ yis-nkenti. Et c'est un hommage que je porte en tant que petite militante de l'époque et en tant que femme que je suis aujourd'hui. Je connais la valeur, je lui reconnais la valeur et le respect qu'il avait envers la femme. Leqder yettak i tmeṭṭut, leqder yettak i tyemmat, leqder yettak i la militante. Il avait le respect de la militante. Donc, annect-agi, évidemment, c'est une question d'éducation, mais aussi c'est une question de valeur. Samir était un homme de valeur. Yeẓra lqima n tmeṭṭut, yeẓra lqima n tagmat, yeẓra lqima n nnif, yeẓra lqima n tmaziɣt. Ɣef annect-nni, anida ma yella, anida yebɣu yili, awal-is toujours: ur ttaggad, aẓ, ur ttaggad, ruḥ, ruḥ, nniɣ-am ruḥ, aql-iyi dagi. Donc lehdur umi d-sliɣ nekkini, tura aṭas-agi segmi d-ruḥeɣ, ma yili akken i ciṭuḥ deg-neɣ ukukru, d netta i d-iqqaren, voilà, ruḥ ur ttaggad, ruḥ aql-iyi dagi, ruḥ aql-iyi dagi. Nekk ad as-iniɣ ass-agi i Samir, xas truḥeḍ, aql-aɣ-k-id dagi gar-aneɣ. Tanemmirt-nwen.